ҫемье ансамблӗ уяв хуҫи Антонина Лукина. Унӑн ывӑлӗ Данил Лукин. Петрпа Ольга Клементьевсем шӑллӗпе кинӗ. Олимпиада Клементьева йӑмӑкӗ. Тӑвалан-тӑван ҫупар-ха Клементьевсен ҫемье ансамбльне. Ӳсеймест тымарсӑр йывӑҫ, Атӑл шывсӑр юхаймасть, Сар хӗвелсӗр хӗвел тухӑҫ ҫӗнӗ кун ҫуратаймасть. Ҫӑлкуҫне валакӗ кирлӗ, шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхма. Пурнӑҫра эсир-ҫке кирлӗ, туслӑ, йышлӑ пурӑнма. Ырӑ каҫ пултӑр хаклӑ та хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Чи малтан сире пурне те тав тӑвас килет, вӑхӑт тупса паянхи уява пуҫтарӑнса килнӗшӗн. Антонина Лукина хӑйӗн юбилейне сирӗнпе пӗрле паллӑ тӑвать. 55, 2 5. Чӑнах та, хӗрарӑм миҫе ҫула ҫитнине шутлама арифметика кирлӗ. Хӑйне май арифметика. 2 5-е хушсан 10 пулать. Хутласан вара 25. Апла пулсан, Антонина Владимировна яланах 10-ри пек хастар пултӑр, 25-ри пек чечекре пултӑр. Ҫапла пултӑр! Паянхи асамлӑ каҫ Антонина Владимировна сире юбилейпа ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Мӗн пур халӑхпа пӗрле айтӑр-ха, тӑвансем. Ӑшшӑн-ӑшшӑн алӑ ҫупса пурте пӗрле саламлатпӑр! Хӑйне те сцена ҫине чӗнсе ыйтас килет хӑвӑртан. Мӗнле туйӑмпа, мӗнле кӑмӑлпа кӗтсе илтӗр ҫак хитре, илемлӗ юбилея 2 5-е? Чӑнах та, хама хам шанмастӑп та ҫак ҫула ҫитнине. Ну, чун яланах 17-ре. Ну, ман малалла кайиччен сире тав сӑмахӗ калас килет. Ҫакӑнта пурте пухӑннишӗн, ман пултарулӑха хакланишӗн, апла пулсан эп телейлӗ хӗрарӑм. Ачасем ҫитӗнеҫҫӗ, мӑнуксем ҫитӗнеҫҫӗ, чӑн-чӑн телей ҫавӑнта. Пурне те сире ҫавӑн пекех сывлӑхпа пурӑнма телей сунатӑп. Ҫапла пултӑр. Антонина Лукина илемлӗ юрӑсемпе паянхи каҫа илем кӳме пултарӗ, телей парнелӗ. Хапӑл тӑвӑр. Уявсенче пӗрлешке пухӑнсан, кӗрекере чун хавалпа ларсан, ытарлӑхпа тулать-ҫке ман чӗре, тӑванӑмсем саватӑп эп сире. Тӑван сывӑ пултӑр-и, пире кӗтсе тӑтӑр-и, сӗтел ҫинче пулсӑр-и, каварланса лартӑр-и. Тӑван тыт-ха купӑсна, пуҫласамччӗ юрруна, эх, юрлар-и, ташлар-и, чун савӑнса тӑтӑр-и. Ытарайми тӑван ҫумра пуласан, куҫран куҫа пӑхса-ҫке калаҫсан, инкек-синкекех тивеймӗ-ха пире, тата мӗн кирлӗ ҫакӑ тӗнчере. Тӑван сывӑ пултӑр-и, пире кӗтсе тӑтӑр-и, сӗтел ҫинче пулсӑр-и, каварланса лартӑр-и. Тӑван тыт-ха купӑсна, пуҫласамччӗ юрруна, эх, юрлар-и, ташлар-и, чун савӑнса тӑтӑр-и. Тӑван пӗрле пӗрлешке пухӑнсан, пӗрне-пӗри чунран киле сунасан, ытарлӑхпа тулайччӑр чӗресем, Турри пире упратӑр тӑвансем. Тӑван сывӑ пултӑр-и, пире кӗтсе тӑтӑр-и, сӗтел ҫинче пулсӑр-и, каварланса лартӑр-и. Тӑван тыт-ха купӑсна, пуҫласамччӗ юрруна, эх, юрлар-и, ташлар-и, чун савӑнса тӑтӑр-и. 60 чышкисем тӗл кӑшӑл тӑвассӑн килет, чун юратнӑ тӑванӑма ялан курассӑм килет, чун юратнӑ тӑванӑма ялан курассӑм килет. Ҫимӗк иртсе шӑпчӑк кайӑк юрламашкӑн чарӑнчӗ, тӑванӑма курсассӑнах чун-чӗрешӗм савӑнчӗ, тӑванӑма курсассӑнах чун-чӗрешӗм савӑнчӗ. тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Антонина Лукина, купӑсҫи Сергей Дергачев, Илемпи ташӑ ушкӑнӗ ертӳҫи Ирина Икемеева. Ну, черетлӗ юрӑ та сирӗн ятпа пултӑр. Килсе кур, тӑванӑм. Кирлӗ мар парне. Тархасшӑн. Килсе кур, тӑванӑм, тӑвану патне. Кунсерен кӗтетӗп кирлӗ мар парне. Килсе кур, чӗнетӗп, ан манӑсам ҫулне. Ҫитсе кур, тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе кур, чӗнетӗп, ан манӑсам ҫулне. Ҫитсе кур, тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Вӑхӑтсем сахал пуль, ӗҫӳсем нумай. Кунсерен шутлатӑп сан ҫинчен пӗрмай. Асӑмран тухмастӑн, тунсӑх пуснӑ май. Килсе кур, тӑванӑм, курманни чылай. Асӑмран тухмастӑн, тунсӑх пуснӑ май. Килсе кур, тӑванӑм, курманни чылай. Ӗмӗрсем иртеҫҫӗ, ҫулӗсем шӑваҫ, Юхакан кунсем-ҫке канӑҫа памаҫ. Килсе кур, тӑванӑм, юлайсан пӗр каҫ, Чунӑмра юлмалӑх манпала калаҫ. Килсе кур, тӑванӑм, юлайсан пӗр каҫ, Чунӑмра юлмалӑх манпала калаҫ. Килсе кур, тӑванӑм, тӑвану патне. Кунсерен кӗтетӗп кирлӗ мар парне. Килсе кур, чӗнетӗп, ан манӑсам ҫулне. Ҫитсе кур, тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе кур, чӗнетӗп, ан манӑсам ҫулне. Ҫитсе кур, тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе кур, чӗнетӗп, ан манӑсам ҫулне. Ҫитсе кур, тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе кур, чӗнетӗп, ан манӑсам ҫулне. Ҫитсе кур, тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Ҫитсе кур, тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Ҫитсе кур, тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Пирӗн уяв хуҫи Антонина Лукина тата купӑсҫӑ Сергей Дергачев. Эпир ҫынсен, эсир килсен сума суни ҫав пулать. Чӑнах та тӑванпала савӑнӑҫ икӗ хут пысӑкланать, тӑванпала хурлӑх икӗ хут пӗчӗкленет. Паян ҫак керменте Антонина Лукина пултарулӑхне кӑмӑллакансем, унӑн юррисене чӗререн килӗштерекенсем. Сцена ҫинче вара ӑна саламлас текен юрӑҫсем. Апла кӗтсе илӗр ӑшшӑн, хапӑл туса. Сирӗн умра ҫамрӑк юрӑҫ Виктор Шамбулин! Каҫ та пулӗ, ирте пулӗ, ҫу хӗл пулӗ. Пирӗн ҫулта такӑр-макӑр тикӗс пулӗ. Тӑванпа тӑван та темшӗн урлӑ пулӗ. Аслисем ҫапла калаҫ вӑл пурнӑҫ ҫулӗ. Аслисем ҫапла калаҫ вӑл пурнӑҫ ҫулӗ. Хӑмӑш, хӑмӑш кӳл хӗрринче ҫеҫ ӳсет. Хӑмӑш, хӑмӑш кайӑк-кӗшӗк хӳтӗлет. Йӑнӑш, йӑнӑш кам вутпа унта кӗрет. Ҫамрӑк кайӑк вӗҫме анчах вӗренет. Хӑмӑш, хӑмӑш кӳл хӗрринче ҫеҫ ӳсет. Пурӑнатпӑр, пурӑнатпӑр, ватӑлатпӑр. Ӗмӗр хӑвӑрт иртсе кайнине туймастпӑр. Уйӑратпӑр, тем пайлатпӑр, ӑнланмастпӑр. Ҫара килнӗ ҫӗр ҫине ҫаплах каятпӑр. Ҫара килнӗ ҫӗр ҫине ҫаплах каятпӑр. Хӑмӑш, хӑмӑш кӳл хӗрринче ҫеҫ ӳсет. Хӑмӑш, хӑмӑш кайӑк кӗшӗк хӳтӗлет. Йӑнӑш, йӑнӑш кампутпа унта кӗрет. Ҫамрӑк кайӑк вӗҫме анчах вӗренет. Хӑмӑш, хӑмӑш кӳл хӗрринче ҫеҫ ӳсет. Хӑмӑш, хӑмӑш кайӑк кӗшӗк хӳтӗлет. Йӑнӑш, йӑнӑш кампутпа унта кӗрет. Ҫамрӑк кайӑк вӗҫме анчах вӗренет. Питӗ йӳҫӗ тепӗр чухне манӑн чунра Пӗр-пӗрин хушшине кӗнине те курса Ах, мӗн-ма-ши ҫын телейне ӑмсанатпӑр Пӗр-пӗрне пулӑшмалла чух пӑрӑнатпӑр Пӗр-пӗрне пулӑшмалла чух пӑрӑнатпӑр Хӑмӑш, хӑмӑш кӳл хӗрринче ҫеҫ ӳсет. Хӑмӑш, хӑмӑш кайӑк кӗшӗк хӳтӗлет. Йӑнӑш, йӑнӑш кампутпа унта кӗрет. Ҫамрӑк кайӑк вӗҫме анчах вӗренет. Хӑмӑш, хӑмӑш кӳл хӗрринче ҫеҫ ӳсет. Хӑмӑш, хӑмӑш кайӑк кӗшӗк хӳтӗлет. Йӑнӑш, йӑнӑш кампутпа унта кӗрет. Ҫамрӑк кайӑк вӗҫме анчах вӗренет. Ҫамрӑк кайӑк вӗҫме анчах вӗренет. Тавтапуҫ, тавах. Леш пултӑр хисеплӗ туссем, чӑнах та питӗ хавас паянхи уявра пулса курма. Сывлӑх пултӑр, яланах ҫакӑн пек пухӑнасчӗ, яланах сирӗнпе пӗрле пуласчӗ, унӑн та сывлӑхӗ хушӑнсах пултӑр. Мӗнех, черетлӗ юрӑ парне те сире юратса, сире хисеплесе пултӑр, пирӗн уяв хуҫине хисеплесе мӗншӗн тархасшӑн. Сип-симӗс курӑк хушшинче Выртаттӑмӑр ӗмӗтленсе Янкӑр та ҫутӑччӗ тӳпе Эпир телейлӗччӗ пӗрле. Анчах мӗншӗн ҫапла пулать? Телей килсен мӗншӗн каять? Тӗнче илемӗ ҫухалать, чуна хура тунсӑх пусать. Мӗншӗн ҫула иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу ҫинчен ма калан-ши? Ӗмӗрлӗхе ма уйрӑлан? Мӗншӗн ҫула иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу ҫинчен ма калан-ши? Ӗмӗрлӗхе ма уйрӑлан? Мӗншӗн ҫулла иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу ҫинчен ма калан-ши? Ӗмӗрлӗхе ма уйрӑлан? Мӗншӗн ҫулла иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу ҫинчен ма калан-ши? Ӗмӗрлӗхе ма уйрӑлан? Тавтапуҫ, туссем. Тавах. Спасибо. Сире хисеплесе Виктор Шамбулин. Чӑнах та мӗншӗн, мӗншӗн чылай чухне ҫак ыйтӑва паратпӑр. Мӗншӗн вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать-ши? Мӗншӗн ачалӑх пит хӑвӑрт иртсе каять-ши? Паллах, ачалӑх пирки аса илсен ҫуралнӑ тӑван кӗтес, хаклӑ вырӑнсем куҫ умне тухса тӑраҫҫӗ. Тӑван ҫӗрпе эпир яланах кӑвапапа ҫыхӑннӑ. Вӑл пире нихӑҫан та хӑйӗнчен вӗҫертмӗ. Ҫак ырӑ та асамлӑ самантра сцена ҫине Елчӗк ен ентешлӗхӗн ертӳҫине йыхравлас килет. Тӑвӑлӑн ал ҫупса Юрий Михайлович Карпова тата ҫавӑн пекех Антонина Лукинан ентешӗсене сцена ҫине чӗнетпӗр, йыхравлатпӑр. Эп мӗн каласшӑн? Елчӗк ен, ӗнтӗ ен тӗрлӗ артистсемпе, тӗрлӗ творчествӑллӑ каччӑсемпе, ҫамрӑксемпе, писательсемпе, ӑҫтахсемпе пуян. Ну, ҫав, ҫавӑнтан пӗрин те пирӗн, анта хисеплӗ пирӗн паянхи уяв пуҫлӑхӗ те пӗр Антонина Владимировна Лукина. Чӑнах та унӑн творчестви питӗ те анлӑ. Вӑл композитор. Юрӑсене те, юрӑ сӑмахӗсене те, юрӑсене те хӑй, хӑй, хӑех ҫырать. Вӑл паянхи кунти те тулли зал ҫавна та пӗлтерет. Вӑл ӑна халӑх йышлӑн йышӑнать, хисеплесе йышӑнать. Тата Антонина Владимировна пирӗн вӑл ентешлӗхӗн питӗ те хастар хастарӗ тетпӗр. Пӗтӗм уявсенче, пӗтӗм пухусенче вӑл яланах пирӗнпе пӗрле. Ҫавӑнпа та ентешлӗхӗн пухӑвӗнче эпир ҫавӑн пек йышӑну илтӗмӗр ӗнтӗ. Ҫавӑн пек грамотӑпа 55 ҫул ячӗпе сире, хисеплӗ Антонина Владимировна, эпир сире саламлатпӑр. Почетная грамота награждается Лукина Антонина Владимировна, композитор, автор, исполнитель чувашских песен, гармонист, лауреат Чувашской премии имени, заслуженный деятель чувашской национальной культуры в связи с 55-летним юбилеем тенӗ кунта. Желаем крепкого здоровья, успешных идей и благополучной работы, семейного счастья и понимания близких. Вот сире кунтан те ҫам пек чечек кӑшӑлӗ. Тавтапуҫ сире. Антонина Владимировна тесе калаҫмастпӑр ӗнтӗ эпир. Эпир ҫывӑх Антонина тесе калас килет ман ӑна. Ҫавӑн пек чӗнсе пӗр, пӗр калаҫатпӑр эпир унпа. Антонина паянхи уяв ячӗпе чунтан саламлас килет. Ҫирӗпрен те ҫирӗп сывлӑх пултӑрнӑ. Телейлӗ ӑраскал пултӑр. Мӗнле калаҫҫӗ, пыл хурчӗ чечек ҫинчен мӗнле пыл пуҫтарать, ҫавӑн пек телей пайӑркисене пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтармалла пултӑр хӑйӗн кил, килӗнче. Манран ҫапла парне питӗ килӗшет мана ҫак чечек, питӗ илемлӗ. Ҫак чечек пек Антонинӑн хитреленсе, хитреленсе пымалла пултӑр кунран кун. Саламлатӑп сана. Антонина Владимировна, йӑмӑкӑм, чун-чӗререн сана ҫак икӗ пиллӗкпе саламлатпӑр. Яланах пирӗнпе пек ҫамрӑк пул, пире ялан поддержать туса пыр, и эпир сана поддержать пыр. Сывлӑхпа пурӑн. Антонина Владимировна теҫ пурте эпӗ Антонина тетӗп. Мӗншӗн тесен эпир виҫӗ сыпӑкри тӑвансем. Манӑн аппа пулать вӑл. Мухтанмалӑх та пур, савӑнмалӑх та пур. Камран тӗслӗх илмелӗх те пур. Вӑл мана, эп ӑна тепӗр чухне пулӑшап пӗр ҫамик. Ентешлӗх. Паллах, пире вӑй-хӑват парса пырать. Эпир яланах пӗрле, Юрий Михайлович пире пӗрле, пӗрлештерсе тӑрса вӑй-хӑват парса тӑрать. Чӑнах та пӗрле пулсан вӑйлӑ эпир ҫапла вӗт. Антонинӑна каларӑмӑр, 2,5 паратпӑр паян, лартса паратпӑр. Пултарулӑх, культура хумӗнче тата ҫӗнӗрех юрӑсем. Пире халӑха итак килӗшет ҫапла вӗт, тата вӑйлӑрах юрӑсем кӗтетпӗр. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунса эпӗ хамран юрӑ парни пултӑр тетӗп, Антонина. Юратса, хисеплесе, савса саламлатӑп сана. Телейлӗ пул, телейлӗ пул. Маттур пул ҫам пекех яланах. Паянхи пек хитре яланах. Кулӑ ан кайтӑр питрен. Ҫапла пултӑр.